Matlab ini back side, back side. Karbi Anglong Autonomous Council kedengpon Women Hostel kimbon pini. Kangkui ko. Lasi laso Women Hostel pen kaprek kaprek dore dak tangka poisa kave, house of Bitor ma bidi. Mate morjang na longpo. Laso matha pensi Karbi Anglong Autonomous Council pen ponlo, lapen ke non ke isi ponlong. Lasi laso kangku along nangchetongdun, nang Diphu MLA Bidya Sing ne kehang, Howraghat MLA Rosing Ronghang kehang pen danglok. Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai kehai bilang, local MC unit pu akehai pen danglok, MAC akehai. Lapen ke nangchetongdun Women Association, Women Justice. Women Forum, mane Women Forum na? Women Forum President Sima Ronghangpi pen chekla, dan lagi tongdun. Kadokave pada ni Women Forum pen terus president. Ano pada ni. Women Hostel kimponlo, ladak kadokave party dhorom wepin pen alangtum senglo, lapen seng pen ladak alongle ta alangtum Karbi Anglong Autonomous Council pen kimponlo. Ladak kedovok atum aphan, mane ke tangka poisa kadore lapen hem dak kedo athai ave student pen chenglok, mane ke service keklem doji, lahai atum aphan seta pini ponlo, lasi pini abang ingpu ponlo, ningkan isi angbong pen, ani jok somlo, ningkan isi angbong pen ingpu ponlo. Lasi dak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council.